Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik chwn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai April tarik 2 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, April tarik 1. Churachandpur tuang District Council Administration Office, Hiangtam Lamka khou meic lun thay makmei nunc rui Tuesday nung puatchei nunc sw kasilouna mai nteilou kei kan the. Video viral tat kanmei khou meic lun thay makmei nunc rui puatchei kadai swna tables, chairs, documents nunc sw kasilana mai ntei bammei how kan e. Kumna District Council Administration bang khou bammei Executive Officer office khou naimei documents le puatchei nunc sw kasina mai nteilou muai kan e. Churachandpur Police tuang cham theilayna ADC office tuang puatchei sw kasina mai ntei gei kanmei tei April tarik 1 tingzin khwang 7 khwang 3 sang khou pat kan tuang e twna tithay kan e. ADC office tuang puatchei sw kasi kanmei tei tabui zaeng rui cho khatni thow rui cho twmei ntaw nganv thay makna bam di e. Kumna mi tuang lam khou case register swlouna kakhuay naimei nunc ta nim khang karam bam the twna police tuang cham tei rui tithay kan e. Documents khatni puatchei mai ntei kanmei tei government rui officials azuh tuang transfer and posting order tiipat kanmei tang rui e. Order khou tei CEO ADC Churachandpur Lalthajam ta ADC Pherzawl khang transfer swlou dat kan tuang e. ADC Kangpokpi khatni SDO, BDO Kangpokpi Sokhongam Baite ta Lalthajam phaan CEO ADC Churachandpur khang kadahlou dat kan tuang e. Mi da khou Kuki Students Organisation Churachandpur, Hmar Students Association khatni Zomi Students Federation rui posting kathan tuang order ta nuh ni makmei ndauh kan tuang e. Imphal, April tarik 1. Manipur MP Dr. Bimol Akoijam rui April tarik 1 Assam's Lakhipur khou Congress candidate Shanti Kumar Singh khang campaign swna Manipur khou ntaw patna bammei latlu hei BJP tuang chui makmei khou rui pat tuang de twna khuay ti kan the. Assam khou assembly seat 126 naimei lungc khou 722 candidates rui April tarik 9 nung election contest sw puni the. Imphal, April tarik 1. Union Home Minister Amit Shah rui Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh le twna Parliament House Complex, New Delhi khou louchuan khwang 11 makhai zaeng khou Manipur tuang law and order situation lam kaphian kariu kan the twna Chief Minister Office tuang statement khou tithay kan e. Chief Minister Khemchand Singh rui Tuesday nung tei Union Home Minister le meeting kariu khang New Delhi kut kan tuang e. Meeting khou tei Union Home Minister rui Manipur khou patna bammei security scenario lam khou review sw kan e. Kumna Chief Minister khou peace process hei katumna tat kut khang kadi kan e. Khatni Manipur khou naimei communities guay ta kachulana latlu hei luailou khang sa kan e twna cham tei rui tithay kan e. Imphal, March tarik 1. Financial year luai kan sini kum 2025 26 tuang budget funds Government of Manipur rui release sw makna bammei ti hei Senior Congress leader Keisham Meghachandra rui Wednesday khou pian makmei ndauh kan the. Kaganv chana fund release sw makmei rui state tuang development khatni welfare programs khou guang tang makmei azuh naina bam the twna sa kan e. Meghachandra rui kakai khou press conference bam kanmei khou state khou law and order situation naina bammei lungc khou economic conditions hei mpeyna simei lulung khou bam bam the. Financial year luai kan sini development projects khatni welfare schemes tuang fund nunc release sw makna bam the twna sa kan e. Ukhrul, April tarik 1. Tasang Naga Students Union Nagaland rui March tarik 28 kum 2026 nung Hongbai Village Junction khou NSCN-IM Eastern Flank tuang personnel padeih ta ambush swna swluai kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan the. TNSU tuang statement khou tei Hongbai khou pat kanmei sansimei thiak khou rui Nagamei tuang developments khou kabiu bam nuh e twna sa kan e. Kumna NSCN-IM Eastern Flank leadership khou latlu khou rui kazauh makna Nagamei tuang chuzaenghmei khang kakhan kailouna dialogue khou lungning gutlou khang zaenghuay kan the. Mi ta khou TNSU rui Hongbai khou pat kanmei taanv khou tei fair and transparent inquiry tatkeilou khang demand sw kan e. Kumna mak kanmei kaikhunc nunc khang nchumhmei latzan swlou khang ni zaenghuay kan e. Ukhrul, April tarik 1. Gam Awangshi Shimray ta United Nations Experts Mechanism on the Rights of Indigenous Peoples, Asia's Representatives kum 2026 khou rui 29 term khang Wednesday nung tei rui appoint sw kan the. Shimray ta United Nations ECOSOC bang khou naimei Asia Indigenous Peoples Pact tuang Secretary General swna term kanei ni phungclou kan tuang e. Gam Awangshi Shimray tei 1993 khou Indigenous Peoples issue khou taanv taanc kahouh kan tuang e. Mi tangv tei Kum 1998 khou Naga People's Movement for Human Rights tuang convener swlou kan e. Kum 2024 nganv Ministry of Environment and Forest of India bang khou National Biodiversity Strategy and Action Plan, Technical and Policy Core Group tuang experts members swna phungclou kan e. Shimray rui kum 1999 khou rui kum 2005 khou All India Coordinating Forum of the Adivasi Indigenous Peoples India tuang National Coordinator tuang position khou phungclou kan e. Kamei tingkum 30 mbu hei activist swna human rights ta machuang guang e khatni democracy ta nga guang kan e. Kumna kamei hei Nagamei ding khou lay nzaihlou nuhmei leaders akhat swna bam e. Gas cham, asai April tarik 2 kum 2026 khou tarik 25 khou rui 27 February kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 1993933 khou rui serial number 20196 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan, Ginkibu tarik 2 kum 2026, Lauthuan kalan tingzin zingbangc muak nai e. Ginkibu tarik 3 kum 2026, Lauthuan muak nai e, kalan tingzin nai nai e, zingbangc muak nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.